bondrés. Nggih. Jero bondrés sakti mriki ngiring. Sangkala sing ngiring. Jero bondrés wénten takon ngiring. Penyalon-nyalonan. Aduh. Sri sampun jangkep, kedewa. Nggih, nggih. Lan sejangkep nani. Daging. Nggih, nggih, nggih. Media ringgi dan jaga nggih. Kali media. Hurrah! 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 Nggih, nggih, nggih. Wénten, wénten, wénten kang ngranjing, mriki, mriki, ngigel cek tiang milu. Tapi nanti Pak Jero. Hei, niki Pak Jero tiang niki, nggih, nggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh, iya, kita nanya cicing. Nggih, nggih. Napi ada sareng sami becik? Ampun ngajeng. Yén durung rika di warung bungas. Nggih, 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 nggih. Bongone Indonesia, nggih. Aduh. Kewajiban lebih sing manigel. Yén sing adi ini ada acara sing manigel. Nggih, nggih. Nggih. Para pemirsa, sami nggih, nggih. Sampun prasida mlebet ring tanjakan. Wah, sik, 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 pesuwun. Kawasan Calonarang. Aduh, banyak punya gini, memang kenapa ngajak timpal pasti bijan ketoprak bangké. Aduh. Ya, boleh, boleh. Masih bijan 20 bangké ini. Iya. Alhamdulillah. Nah, begitu. Ya, lah, lah, lah. Batu Ida titiang sareng sinami, menawi sampun sareng sinami pawuruh pawikan. Ring paling kena, kami di bawah calon. Calonarang punika, maksudnya, ca punika cangkem, ula punika lidah, rang punika pagelaran kesaktian. Nah, sampun janten ring sajeroning kauripan, wantah ring cangkem iraga, ring lidah iraga sané pinaka pawuruh. Sané nglanturang ngemaosang wasita nitanya mangda wasita nitanya mangda wasita nitanya mangda. Janten makasami mawit saking punika. Nah, kawéntenan sesolahan. Aku suruh bikin aja mau mati, bikin apa? Bangunan mati. Aja kayak buas. Iya. Kowe itu bener kok bali sini. Ring sajeroning pamargi-pamargi panyalonarangan niki boya hiburan. Titiang mapiteges. Napi kemawinan? Duaning ring pamargi sekala, rikala kawéntenan Sang Palatra, pamargi sampun mamargi kadi patut. Napi kemawinan kematian? Ayo. Ayo, lanjut. Nah, kita ngikenin Dharma Wacana ring. Rikala punika raris. Iraga di dapur, di dapur. Iya, di dapur nih. Iya, gitu, gitu. Waduh, bunyi ini. Ah, saya nggak salah. Nih, Bu, ciri khas Bangli. Oh, asal bercalonarang, amongkén ada calonarang, pasti rame. Pasti rame. Ah, tepuk tangan dulu, sareng kita lagi, sareng. Oh, iya, penontonnya, woi, tepi, tepi. Oh. Ada di depan nyak negak. Nyak. Ada di belakang nyak menjunjung. Apa buin jani watangané tuh? Ini. Buh, matumpang pitu watangané. Ampura. Yang titiang boya. Wadahné. Oh, gitu. Dari wadah aku. Gimana? Kéwala, iraga jadi pragina tetep jalanang. Jalanang. Pang sing ilang seni budaya ini. Iraga nak ngajegang Presto Bali ada ini. Oh. Seni budaya harus tetap. Oh, yén sing ulian iraga ngrestang seni budaya ini, min. Boleh, min. Apalagi jadi iraga pebali aja senior. Wih, punya semua senior-senior. Jangan di temen pebali tahun sini. Min. Ini baju barak bungkut. Ini dong. Baju barak, kapan barak, saput barak, udang barak, muani barak. Adi bisa. Lawan pit nyeladan itu. Ngén. Jero Sujawan. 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 Bagian ngatasin awan-awan. Su ngarané luwih. Awan artinya awan. Awan, awan. Luwih ikananing bapa akasa, bapa akasa, bapa akasa. Oh. Sakalo nyak galang bumi. Itu di bapa ngeremes. Yén sing ada Pak Jero itu sing ida. Ngén. Awan sakalo sing adi, udah udah kawan ti. Oh. Ada kino. Ada kino. Beruk kawan ada. Apa itu beruk? Beruk tuh yang bolong tuh ada beruk. Yo, mau ngatakin udah nih pancing dulu. Nah, kalau itu paradane jero beruk ada. Beruk, beruk. Oh. Jadi raga mayu orina ngibur pang sing saling ini malih ané madan itu. Jagat Bebalang. Ring sajagan-jagané wénten petak Bali. Ini sing bani-bani kan. Wénten sané kabaos silatan napi ja. Sakauh-kauhné. Sadaging-dagingné. Dagingné. Makin pada centokan. Sadaging-dagingné pangkung. Ngiring centokan wénten watangan matah. Kemilu cai. Nah, niki napa? Nah, niki maparicida wastané, panten niki makalung kang ampura bendakan jero bondré. Nggih. Jero bondré sakti mriki ngiring. Sakalo cai milu, so. Jero bondré wénten pangkung dauhé ngiring centokan. Tiang, Ida Mangku dalam. Yang pemilu Haji Mangku. Niki unyil. Angké numun jero mangku dalang. Yén niku tiang centokang di pangkungé met lempung tiang di bangku. Niki mangda nénten. Nggih. Hiburane mahaturkan ngajak nasi ritual niki ampura. Nggih, durus, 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 durus. 2 menit manten niki waktu Pak Bondres. Sing, durus, Ci. Ambil, Ci, durus, artinya. Ampura mangda nénten jampas. Nggih. Nggih. Para semeton titiang sareng sinami ring sajebag. Volume angkat, nih, angkat. Bangli, nggih, durus. Angkat volume. Ring sajebag Bebalang. Mangda bok panten ngeroh taksi malih. Ngiring. Titiang ngawit saking Srokadan nampek saking Bebalang. Yén ten kénten iriki ring kedatuan Alang Sanyo, wénten dawuh titiang. Duaning kepurusa titiang macem-macem. Nah, sampun janten iriki titiang boya nyentokang sané kabaos kesaktian ten. Kémawon sané ngiring, sané nglarang anesti aneluh aneranjana. Duaning nglarang anesti aneluh aneranjana punika wantah pamargi sané nénten patut aneluh. Napi malih nyakitin wong tanpa dosa. Napi malih melajah ngeliak lakar ngalih kesukaning dawek déwék. Ngiring. Yén mula nglarang kadi punika ngiring. Jenarang makin. Menawi ten iriki ramé sampun janten malebros titiang durus ring margi, ring sétra, ring jembatan Topat, napi wastané, Bemulih. Ngantos ring Srokadan, yen ring titiang rereh kemesut duh. Ngiring. Mangdane kabénjang pungkur kawéntenan sesolah calonarang puniki dadosné mamargi becik. Duaning puniki wantah pamargi sané sampun ngajegang dresta Bali, ngajegang sané patut. Mangda nénten wénten semeton sané prasida makingkin raris kairian. Duaning liak puniki wénten ring angga sarira sifat-sifat sané nénten becik punika wantah liak. Malih pisan, semeton titiang sareng sinami sané anglarang anitya anggana. Ngiring. Sampunang maplayanan malih. Sampunang maguyu-guyuan malih. Ngiring pada jentokang jenana dué. Titiang sayaga. Matur suksma. Tadi ada apa nika atur titiang menawi kirang langkung titiang nglungsur geng rena sinampura. Duaning akéh wénten pamargi malih. Mugi-mugi kabénjang pungkur prasida malih tiang aturang ayah iriki ring Kedatuan Agung Alang Sanja. Pak Bondres, durus margiang malih. Sina titiang antuk parama santi, Om Santi, Santi, Santi. Om Santi, Santi, Santi. Né mara dalang wané nadané. Ayang ketongos magaé né orang di Nusa Dua. Amen sing ngidang alih ka Selokadan ka Nusa Dua alih bas joh. Ke jembatan, kayak ke jembatan tuh mulih orang. Né mara top lagi dalang ini. Apa yang ngono sampuk nih? Ini wanen dia itu aja dalang. Gue lagi nyapu ini. Tadi yang apa? Nah, nah, nah. Sedauh pangkung, sedangin pangkung, sedajam pangkung, sedelod pangkung, dia gerak, setokang jadi Sira sané wikan-wikan mangkin rauh mriki. Léaké perhatiané. Léaké jadi Sayaga ini Pak Dé Dwi. Ah, siaga Pak Dé Dwi. Mangkin niki matani dulu.